Tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, mi kúdó zǎnzǎn. Égbé nyí síɖígbe azǎn 18gɔ́ gbe ɖo liasun ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi mɛ e nyí agbǒxwégbé tɔn lɛ́ɛ ɖɔ jló asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ɖe, fífá ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná mɔ ɖɔ jló gǎn xo, bɔ mi ná kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ka ná nyí mɛ ɖagbe nú mi. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e nyí Vénus ɔ́, planète énɛ́ ɖo ɖagbe hɛn wá nú mi wɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ nǔ e mi ko lɛ́n, nǔ e já dó tagba nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná kpé wú bó ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi mɛ e nyí Bélier lɛ́ɛ ó. Bélier ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ e ma sixú kpé bó bló ǎ, è ma dó akpagbe tɔn nú gǎn mɛtɔn alo xɔ́ntɔn mɛtɔn lɛ́ɛ ó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 24gɔ́ ɔ́, é wa ɖagbe nú mi mɛ e nyí agbǒxwégbé tɔn lɛ́ɛ. Mi mɛ e nyí agbǒzunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖe, fífá ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó pɛ́pɛ́pɛ́ mi ko ɖó wǔvɛ́ gěgé ɖo fínɛ́, bɔ mi ná lɛ́ vɔ́ mɔ mɛɖé bó ná ɖi nǔ ná din ɔ́, é ɖo wǔvɛ́ dó nú mi wɛ. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí gǎn xo din bɔ mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mi ná nyí mimɔtɔ́. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí mi ná bló dɛ̌dɛ̌, mi ní ma zán akwɛ́ ɖi ɖě mi ba gbɔn ó, mi já zán akwɛ́ ɔ́, mi ní lin tamɛ kpɔ́n ganjí. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó amlɔ, amlɔ wɛ byɔ́ mi, mi dɔ́ amlɔ ganjí ɔ́, mi ná fɔ́n ganjí, bó ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó mi ɖó linlin ɖěbǔ, mi ɖó nǔ ɖěbǔ bó já bló ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyí nǔ mɔ̌kɔtɔn blótɔ́ ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé, alo ajɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 14gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó planète e ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é já dɔn fífá wá asú kpó asi kpó e ɖo zǐngídi jí gbɛmɛ ɖo xɔsá lɛ́ɛ ɔ́, fífá ná wá mi tɛ́ntin ɖo égbé. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe tíin nú we ɖo akpá énɛ́ xwé. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó ɖogbongba sín xixo énɛ́ lɛ́ɛ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ná ɖo égbé sín azǎn gbe. É nyí kpɔ́n 20 nu a nɔ xɔ ɖ'ayǐ hǔn, ní jɛ kpɔ́n 8 ɖo égbé. Mǐ ka ná vɔ́ ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Gémeaux ɔ́ bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bó ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé alo ajɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó è ní bló nǔ lɛ́ɛ lǐn égbé lǐn égbé. Nǔ ɖěbǔ ɔ́, è ní sɔ́ nǔ ɖokpó ɖokpó ɖó tɛn tɔn mɛ. É ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú mɛ ɖo ajɔ̌ mɛtɔn alo azɔ̌ mɛtɔn sín akpáxwé. Wěkwín e ka ná zán wɛ wěkwín 16gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ kɔndókpɔ́, mǐ mɔ awǎjijɛ, mǐ mɔ xó ɖɔ ɖo mɛɖée gbe mɛ. Có ɔ́, hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mimɔtɔn kún sɔ́ ɖo linlin mɛ nú we ó. A nǎ ɖibla kpé mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́. Ní é ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ali ɖagbe ɖé já hún nú we ɖo égbé sín azǎn gbe, bɔ ali mɔ̌kɔtɔn ɔ́, akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún sɔ́ ná nyí akwɛ́ bɔ a nǎ wɔn gbeɖé ɖo gbɛzán towe mɛ ó. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó é ka nyí famille sín xó ɖé wɛ, alo nǔ e kan famille sín xó ɖé wɛ ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní wlí bo ná bó bló, é ná nyí ɖagbe nú we. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí nǔɖuɖu ɖu zɛ xwé wú ɔ́, é ná sukpɔ́ nú hwɛ mɛ nyí Cancer ɔ́. Mi mɛ ka ɖo Cancer nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná vɔ́ ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, bɔ azɔ̌ mitɔn ɔ́ nukɔn yi ná tíin. Mi mɛ gěgé ka ná ba mi ná ɖyɔ́ azɔ̌, bó ná byɔ́ azɔ̌ ɖěvo mɛ. Ényí nǔ e mi nɔ bló din ɔ́, mi ná ba mi ná sa nǔ ɖěvo. Ényí nǔ lɛ́ɛ mi nɔ sa, mi ná ba mi ná sa nǔ ɖěvo gɔ́ ná. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 5gɔ́ ɔ́, é wa ɖagbe nú mi mɛ nyí Cancer lɛ́ɛ. Mi mɛ ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó fífá ɖe, asú kpó asi kpó tɛ́ntin kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖe. A ma ka ɖó asú alo a ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, mimɔtɔn ɔ́, é kún sɔ́ ná nɔ linlin mɛ nú we ó. Amɔ̌ nǔ ɖokpó ɖě a nǎ ɖe sín walɔ towe mɛ ɔ́ wɛ nyí wǔhwinhwan ɔ́, é wɛ a nǎ jó dó kpɛɖé. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó bló économie kpɛɖé, é ná wa ɖagbe nú we. È nǐ sɔ́ akwɛ́ ɖó fí ɖé, bó jó dó kpɛɖé, énɛ́ ɔ́ ná nyí ɖagbe nú mɛ. Có lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí nǔ ná cikɔ nú mɛ kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó ní mi lɛ́n nǔ ɖěbǔ, alo mi ja nǔ ɖěbǔ bló gbé, bɔ é nyí azɔ̌ sín akpáxwé jɛ́n wɛ ɔ́, tlala nǔ e nyí azɔ̌ bɔ azɔ̌ ma nyí mɛ ɖěvo sín azɔ̌ ǎ, bó nyí azɔ̌ mɛtɔn ɖésú ɔ́, è wlí bo ná nukɔn yi ná tíin nú mɛ tawun. Wěkwín e ka ná zán wɛ wěkwín 9gɔ́ ɔ́. É wɛ nɔví mǐtɔn e nyí kinnikínní lɛ́ɛ ná zán, bɔ ɖagbe ná tíin nú yě. Mi mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mi ná ɖibla nyí mɛ mɔ̌kɔtɔn kpétɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Có ɔ́, asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí planète e ylɔ́ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é dɔn fífá wá asú kpó asi kpó e ɖo tagba jɛ wɛ lɛ́ɛ tɛ́ntin. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó tunwun ɖě mi ná sɔ́ akwɛ́ ɔ́ ɖokpó ɖokpó ɖó tɛn yětɔn mɛ gbɔn ɔ́, bó ná wa nǔ ná gbɔn ɔ́, mi ní lin tamɛ ɖ'é jí. Tlala nǔ e ka nyí akwɛ́ bó nyí famille tɔn ɔ́, è ɖo ɖɔ jí è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó ɖe ɖɛ, é ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin nú mɛ. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ka já xɔ ayǐkúngban wɛ a? Mi já xɔ xwé wɛ a? Mi já xɔ nǔ ɖěbǔ bɔ é nyí Ayǐkúngban sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ égbé sín azǎn gbe wɛ nyɔ́ bɔ è hɛn ná ɖe akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn tɔn. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e nyí Vierge lɛ́ɛ ɖɔ jí sport wɛ mi ná bló ɖo égbé, bɔ é ná wa ɖagbe nú mi ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó nǔɖé kún ɖe bó ní nǔ bó nyí wǔvɛ́ sín nǔ ɖo azɔ̌ mitɔn mɛ alo ajɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ó. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 10gɔ́ ɔ́, é wɛ mi mɛ Vierge lɛ́ɛ ná zán. Mi mɛ ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ ɖěbǔ bɔ é nyí ɖɔ jí ɖó súnnu we wɛ ɖo hwɛ ɖokpó ɔ́ gúdo, alo nyɔ̌nu we wɛ ɖo hwɛ ɖokpó ɔ́ gúdo ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, é su bɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ sɔ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖó te, bó ná yí gbe ná, má ma wǔvɛ́ ná ɖe nú we ɖo sɔ gúdo bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ná lɛ́ kɔ jó we dó. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, bó ɖɔ jí mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó énɛ́ lɛ́ɛ tɛ́ntin. Mi mɛ nyí Balance lɛ́ɛ ɖɔ un ɖe nɛ́. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú Balance kpowun ɖɔ jí ɖó ní tunwun ɖɔ jí ɖó ní é ma nyí ɖɔ jí ɖó gbě ɔ́ sukpɔ́ n'i, alo nǔ e kponɔ e ná ɖu bǐ xwíí wɛ sukpɔ́ n'i ǎ. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, nukɔn yi ná tíin ɖo akwɛ́ sín akpáxwé tawun, bɔ é lɛ́n nǔɖé bó já bló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, é ná kpé wú bó ná nyí bǐblótɔ́. Mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ n'i kpowun ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ e nyí cigare énɛ́ ɔ́, nǔ e nyí café, nǔ e nyí alcool ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, hwɛ mɛ e nyí Balance ɔ́, è ma zán ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, ní è ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí dandan mɛ a ɖǒ ná bló nǔ lě, nǔ e a ma sixú bló ǎ, ma yí gbe ɖɔ émí ná bló. Nǔ e è tlɛ promettre akwɛ́ nú we bɔ a ma sixú bló nǔ mɔ̌kɔtɔn bɔ é hú gǎn we ɔ́, yǐ gbe ɖɔ jí émí kún sixú bló, má ma é ná nyí axɔ́ bó ná jɛ kɔ nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí ahɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe nú mi ǎ. Wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mi jló ɔ́, mi ná nyí mimɔtɔ́. Mǐ ka ná vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí mi mɛ ka ɖó asú alo mi mɛ ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá. Nǔ e ka ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná, wɛn ɖé ná gosín toxomɛ bó ná wá, bɔ xomɛsin ná jɛ wɛn énɛ́ ɔ́ gúdo. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínkan mitɔn ɔ́, é kún ɖo tagba ɖé mɛ ó, éeǒ, é jínjɔ́n ganjí bɔ mi lɛ́n nǔɖé ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyí bǐblótɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí nǔ ná cikɔ nú mi kpɛɖé, nú mi mɛ nyí Scorpion lɛ́ɛ. Scorpion ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó é nyí azɔ̌ sín akpáxwé alo ajɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma è nǎ dó afɔ gblágblá afɔ mɛ nú mi, bɔ é ná nyí nǔ bó ná vɛ́ wǔ nú mi ɖo sɔ gúdo. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 21gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, asú kpó asi kpó sín tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖe tawun, fífá ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn mi mɔ kún ka lɛ́ vɔ́ sísí lǐnlín mɛ nú we ɖěbǔ ó. É ka nyí ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó nǔ e è mérité, nǔ e è hɛn è nǎ ná mɛ, nǔ e nyí prime mɛtɔn, nǔ e nyí azɔ̌kwɛ́ mɛtɔn bɔ è hɛn è nǎ mɔ yí ɔ́, bɔ è tunwun ɖɔ jí émí ɖésú ɔ́, azɔ̌ émí wa émí hɛn émí ná yí ɔ́, è ɖɔ è nǐ byɔ́. A ma byɔ́, è kún ná ná we, a ka byɔ́, è nǎ ná we. Hǔn hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó byɔ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn. Mǐ ka mɔ ɖɔ jí nǔ ná cikɔ nú we kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Có ɔ́, planète e ka nyí Pluton ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a ma nyɔ́ bló ǎ, é ná zɔ́n bɔ azɔn gěgé ná dó tagba nú hwɛ mɛ nyí Sagittaire ɔ́. Mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ Sagittaire kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ è nǐ wlí bo nú azɔ̌ mɛtɔn, bó tunwun azɔ̌ wɛ nyí gbɛtɔ́, bónú è ma jó azɔ̌ mɛtɔn dó ɔ́, é ná nyí ɖagbe nú mɛ. Wěkwín e ka ná zán wɛ wěkwín 22gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó xomɛsin ná wá ká bɔ asú kpó asi kpó ɔ́, è nǎ ɖɔ è nǎ jó yěɖée dó. É kún ka nyí nǔ ɖagbe nɛ́ ó. Ɖó mi mɛ e ka nyí Capricorne bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó égbé din ɔ́, mɛ e ná asú nú émí alo asi nú émí ɔ́, Mawu gbɛɖótɔ́ ɔ́ já hun ali tɔn nú we, bɔ a nǎ kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó é nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó jiɖe ní ɖe mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ mi lɛ́n nǔɖé bó já bló, mi lɛ́n nǔɖé bó já xɔ, mi ná kpé bó ná xɔ. Amɔ̌ è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán è ma zán wutuwutu ó, có a zán wutuwutu alo a zán akwɛ́ ɖé ɔ́, akwɛ́ ɔ́ ní ó jɛ alɔ towe mɛ, akwɛ́ ní ma mɛ ɖó sín alɔ mɛ bɔ è nǎ ɖɔ jí a, un ko ɖó akwɛ́ lě bɔ é jǎwe, bó ná xɔ nǔ ɖě nu, un ɖó akwɛ́ lě bó jǎwe, bó ná xɔ nǔ ɖě nu ɔ́, è ɖɔ axɔ́ nɔ wá cí kɔ nú mɛ. Mi mɛ e ka ɖo Capricorne nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, sport wɛ mi ná bló kpɛɖé bɔ é ná nyɔ́ nú mi. Có mǐ ná ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe ná tíin nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná wlí bo nú miɖée, bó ka ná ɖó suúlu. Suúlu wɛ ná sukpɔ́ nú mi tawun ɖo azɔ̌ sín akpáxwé bɔ azɔ̌ mitɔn ɔ́, nukɔn yi ná tíin ná. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 18gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖó fífá ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. A ma ka ɖó asú alo a ma ɖó asi ǎ, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖó xomɛsinsin ná nɔ sukpɔ́ nú we, xó ɖɔ nú mɛ kawun kawun ná nɔ sukpɔ́ nú we, bɔ énɛ́ ɔ́ kún ka nyí ɖagbe nú we ó. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a ba bó ná ɖu le gěgé, a ba bónú nǔ ɖagbe ní tíin we, a ba bónú a nǎ jɛ tagba có ná mɔ nǔ gěgé yí ǎ. Nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è ɖɔ è nɔ lɛ́ vɔ́ cí te ɖó mɛɖé wú bɔ é nɔ cí gbɔn mɔ̌ wɛ. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Verseau ɔ́, bó ná ɖɔ kpowun ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có é ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó ní è lɛ̌n nǔɖé bó já bló ɔ́, è ní ní tamɛ kpɔ́n hwɛ̌ cóbó bló nǔ mɔ̌kɔtɔn, é ná zɔ́n nukɔn e ná tín nú mɛ. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, bɔ mǐ ylɔ́ poisson lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó xomɛsin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Xomɛsin énɛ́ ɔ́, é ná syɛ́n ká bɔ a ma nyɔ́ bló ǎ, mi ná nyí mɛɖé gbɛtɔ́. Có mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú poisson kpowun ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a mɔ mɛ lě ná jló we, a mɔ mɛ lě ná jló we. Nukún towe ná xwlé axi gěgé ɖo égbé sín azǎn gbe. É kún ka nyí nǔ ɖagbe ó. Có ɔ́, hwɛ mɛ e ka nyí poisson ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ní a lɛ̌n nǔ ɖěbǔ bó já bló, a lɛ̌n nǔ ɖěbǔ já bló ɔ́, wá ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ján wɛ ɔ́, è ɖɔ ta ɖagbe ɖésú wɛ ná nyí nú we, bɔ a nǎ lin bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ka ná hɛn akwɛ́ gěgé alo mlá hun ali gěgé nú we. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ jí è nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, è ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖisa kpɛɖé, è ní tɛ́nkpɔ́n bó tɔ́n kpɛɖé, è ní tɛ́nkpɔ́n bó dɔn awǎjijɛ ɖó gbɛzán mɛ ɖésú tɔn mɛ. Bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ e nyí poisson ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ e nyí azɔ̌ bɔ è ylɔ́ ɖɔ sport énɛ́ ɔ́, a ɖo bǐbló wɛ ɔ́, ɖagbe ná tín nú we. Mais azɔ̌ towe ɖésú sín akpáxwé, azɔ̌ e nɔ dɔn akwɛ́ wá nú we ɔ́, è ɖɔ jí ɖó linlin gěgé ná tín nú we ɖo fínɛ́, bɔ a nǎ ɖo awǎjijɛ mɛ hwebǐ hwenu, bɔ nukɔn e ná tín nú we ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán é wɛ nyí wěkwín 16gɔ́ ɔ́, Dame Rabitan, é ɖɔ síɖígbe élɔ́ é ná nyí ɖagbe nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. É ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.